Hai guys, hai teman-temanku semua, salam mesra dari saya. Apa khabar kalian? Semoga sihat-sihat, positif dan kekal selalu ya. Di tema readingan hari ini saya akan membahaskan penyesalan terindah. Teman-teman, di tema bacaan kita hari ini, kita akan cuba melihatkan siapakah dia, seseorang yang merasa amat kesal dan kecewa setelah menyakiti kamu. Mungkin si dia ini mereject cinta kamu, memanfaatkan atau pergi meninggalkan hubungan kalian. Apapun yang terjadi, kita teruskan sahaja ke pembacaan umum hari ini yang juga terbuka untuk semua jenis hubungan. Perlu saya ingatkan, readingan ini mungkin resonate ataupun tidak dengan semua orang. Ambil mana yang resonate sahaja dan ketepikan yang tidak berkaitan. Baik teman-teman, bagi memulakan, kita cuba tarik energi dia dahulu ya. Siapakah dia? Seseorang yang sedang merasa kecewa dan begitu kesal detik ini setelah menyakiti kamu. Siapakah orang ini dan bagaimanakah energi si dia detik ini? Seseorang yang amat kesal dan begitu kecewa setelah menyakiti kamu. Siapakah dia? Seseorang yang merasa kesal dan kecewa detik ini setelah menyakiti dirimu. Ten of Pentacles. Seseorang yang sudah memiliki keluarga, teman-teman ya. Sama ada orang ini adalah pasangan sah kamu sendiri yang pergi meninggalkan rumah tanpa sebarang kabar. Orang ini mungkin ya mantan isteri ataupun suami. Jikalau dia seorang yang single, orang baru dalam hidup kamu, saya merasakan orang ini memiliki perasaan yang begitu besar kepada kamu ya. Tetapi saya juga menangkap pada waktu yang sama, dia seperti membatasi perasaannya kepada kamu. Atas apa saja alasan yang dia miliki, teman-teman ya. Orang ini mungkin datang daripada keluarga yang agak besar. Orang ini mungkin juga seseorang yang mewarisi harta daripada keluarganya. Apa yang pasti, dia memiliki perasaan yang sangat dalam dengan kamu, sering memikirkan kamu, dan saya juga menangkap energi seseorang yang sering terkoneksi dengan energi kamu. Di sini ada Seven of Wands. Orang ini merupakan seseorang yang bekerja keras, teman-teman ya. Saya menangkap seperti beberapa di antara kamu detik ini mungkin sedang menghindar dari satu sama lain. Saya merasakan orang ini juga merasakan sedikit kurang yakin ya untuk meneruskan hubungan ini dengan kamu. Dia merasakan terdapat pelbagai rintangan, pelbagai perbezaan dan seperti agak kurang yakin untuk meneruskan perasaan ini kepada kamu, maka dia pendamkan sahaja. Tetapi tidak dapat menutup kemungkinan dia memiliki perasaan yang begitu besar akan diri kamu dan juga takut kehilangan kamu pada waktu yang sama. Orang ini sering-seringan curi perhatian ya, cuba mendapatkan perhatian kamu menggunakan apa cara sekalipun. Nah, beberapa di antara kamu di sini mungkin sedang tidak berkomunikasi, saling menghindar, tidak bertemu dan sebagainya. Dia merasakan terlalu banyak obstacle, terlalu banyak halangan ya di antara hubungan kalian ini. Di sini ada Six of Pentacles. Wow, di sini kelihatan begitu jelas ya. Ada beberapa di antara kamu di sini yang berbagi kasih. Nah, tidak kira lah ya, sama ada kamu seorang yang single parents dan sebagainya. Saya merasakan orang ini juga berdealing dengan orang lain. Nah, mungkin dia sudah berdealing dengan orang lain sebelum dia berjumpa dengan kamu. Dan sepertinya agak sukar ya membuatkan keputusan. Seperti badannya ingin ke orang lain tetapi hatinya sudah kamu miliki. Nah, saya merasakan seperti itu ya. Kita lihat lagi. Dia seorang yang sangat baik, seorang dermawan. Orang ini pernah membelikan kamu sesuatu ya, mungkin makanan dan sebagainya. Dan kamu juga pernah membantu ataupun banyak membantu orang ini. Dia mempunyai keseimbangan jiwa dengan kamu, teman-teman. Banyak persamaan yang sama di antara kamu dengan orang ini ya. Di sini ada Tower. Ada sesuatu yang berlaku dengan cepat ya akhir-akhir ini di antara kamu dengan orang ini, seperti perubahan dalam perhubungan ini, ataupun tiba-tiba orang ini bertindak dengan cara yang tidak membuatkan kamu begitu confused.
Mengapakah dia begini? Mungkin banyak mendiamkan diri, menghilang, tidak berkomunikasi, menghindar dari berjumpa dengan kamu, ataupun kamu merasakan ada kedinginan, sesuatu yang berbeza daripada orang ini yang berlaku dengan agak pantas. Nah, wujud kesedarannya di antara kamu dengan dia mengenai hubungan ini. Saya merasakan perubahan ini berlaku dengan begitu cepat dan kamu agak bingung apakah yang sedang terjadi. Kita lihat lagi ya. Orang ini juga sering memberikan kamu ya seperti perhubungan yang agak moody. Hari ini panas, esoknya dingin. Sesuatu yang berubah-ubah. Maka kamu tidak pasti ya perasaan apa yang dimiliki untuk kamu di sini. Sesuatu yang tidak meyakinkan. Orang ini juga merupakan orang yang agak moody, teman-teman. Sering berubah-ubah. Ada kalinya very moody, ada kalinya very warm ya. Ada kalinya sangat ceria, ada kalinya seperti tidak ada mood untuk berkomunikasi dengan kamu. Nah, di sini ada the Hierophant. Orangnya kuat ibadah ya, orang yang beragama dan sangat mementingkan ajaran agama. Dia merasakan dia tidak berani melakukan sesuatu yang bercanggah dengan tunjuk ajar agama masing-masing ya. Dia merasakan jikalau kamu sudah berpasangan, dia perlu menghormati itu dan dia merasakan dia tidak boleh melakukan sesuatu yang tidak benar. Hubungan ini perlu dijalankan dengan cara yang benar. Seperti dia tidak mahu menyakiti pihak-pihak lain yang terlibat, sama ada di sebelah pihak dia ataupun di sebelah pihak kamu. Contohnya mungkin dia mengenali pasangan kamu ataupun kamu mengenali pasangan dia. Tetapi apa yang pasti ya, walaupun ada perubahan yang berlaku secara mendadak, kamu dengan orang ini masih lagi terkoneksi secara batin. Banyak tentang kamu yang menyedarkan dia, sehingga wujudlah ya kekecewaan, penyesalan ya, terpaksa menolak, mereject cinta kamu ataupun menyakiti kamu. Atau lebih tepat lagi, menghampakannya perasaan kamu. Cinta yang tidak berbalas. Atau sekurang-kurangnya orang ini merasakan dia tidak dapat membalas cinta kamu walaupun dia mempunyai atau memiliki perasaan yang kuat. Bottom of the deck di sini kita ada Page of Cups. Kamu juga berdiri dengan seseorang yang sangat sensitif, seseorang yang keanak-anakan, dan perhubungan ini sepertinya perhubungan yang agak labil ya. Mungkin beberapa di antara kamu sebahagian kecil berdiri dengan seseorang yang masih lagi muda. Dalam lingkungan 25-26 tahun ke atas, teman-teman ya. Maka dia masih lagi tidak cukup matang untuk menjalankan hubungan ini dengan seutuh yang mungkin. Sebahagian besar daripada kamu pula berdiri dengan seorang yang sudah agak berusia, kuat ibadah, mungkin tidak pernah meninggalkan solatnya ya, tidak pernah meninggalkan sembahyangnya, mengikuti ketetapan cara dan berpegang kepada prinsip beliau yang sepertinya mengikuti tradisi. Nah, saya menangkap energi yang seperti itu. Kita cari tahu sedikit tentang perhubungan kalian detik ini ya. Apakah yang paling dia kesalkan detik ini ke kamu? Sesuatu yang membuatkan dia kecewa, sesuatu yang membuatkan dia begitu menyesal. Nah, kita cuba tarik teman-teman satu kad daripada dia. Penyesalan terindah daripada dia ke kamu detik ini. Mengapakah penyesalan ini disebut sebuah penyesalan yang paling indah? Kita cuba lihatkan energi dia ke kamu detik ini ya. Wow, di sini ada kad loncat teman-teman, coffin. Sesuatu yang tertunda di antara kamu dengan dia. Orang ini tidak tahu bagaimana cara untuk bergerak ke depan. Beberapa di antara kamu ataupun dia sudah seperti mengakhiri hubungan ini diam-diam. Tetapi apa yang berlaku hanyalah sebuah penyesalan yang terindah. Orang ini menunda-nunda hubungan ini. Dia tidak mahu mengakhiri hubungan ini dengan kamu. Nah, kamu lihat ya. Masih lagi belum ditutup ya. Peti mayat ini belum ditutup. Maka ini hanyalah sebuah penundaan sementara. Saya merasakan orang ini tidak dapat bergerak kepada kamu kerana dia tidak tahu caranya. Nah, mengapakah penyesalan ini penyesalan yang paling indah? Kerana dia sangat mencintai kamu, belum move on daripada perasaan yang dia miliki untuk kamu, tetapi pada waktu yang sama harus seperti defend posisinya. Saya merasakan seperti ada penolakan, ada sesuatu yang menghalang pergerakan dia kepada kamu. Nah, ini mungkin melibatkan orang lain ya. Kamu sesuaikan pembacaan ini dengan kondisi hubungan masing-masing. Kita cuba lihat pula, jikalau ada penyesalan dari pihak kamu kepada dia, sesuatu yang menghampakan kamu. Apakah penyesalan itu detik ini? Daripada pihak kamu ke dia detik ini. Penyesalan kamu ke dia. Rider.
Teman-teman, saya merasakan beberapa di antara kamu ya seperti ingin bertemu dengan orang ini. Mungkin sebahagian daripada kamu masih belum pernah bertemu dengan dia. Mungkin hubungan ini hubungan long distance relationship, sebatas di media sosial. Pertemuan yang tidak pasti. Dan kamu merasakan ya orang ini seperti a short term visitor, pengunjung jangka waktu yang pendek, datang dan pergi dalam hidup kamu, sementara kamu sudah memiliki perasaan ya bagi si dia. Apa yang sedang terjadi dalam hubungan ini saat ini seperti sedang digantungkan, banyak penundaan, sesuatu yang tidak jelas dan tidak pasti. Banyak yang dia disedarkan ya, orang ini menyedari banyak perkara dari kamu teman-teman. Salah satu daripadanya, dia menyedari tidak kiralah betapa dalamnya perasaan dia miliki untuk kamu. Mungkin kamu ini tidak dapat digapai. Kamu mungkin kepunyaan orang lain, atau mungkin dia sedang berdealing dengan seseorang yang lain. Kamu sangat menyesali ya ketika tidak dapat bertemu. Kamu menyesali jarak ya di antara hubungan ini, sama ada berjarak dari segi keberadaan ataupun hati. Dia pula sangat menyesal ya kerana sering ada penundaan di hubungan kalian. Wow, menurut alam semesta masih ada kesetiaan teman-teman ya. Orang ini masih lagi memiliki kesetiaan untuk kamu. Walaupun banyak kekecewaan, penyesalan dan sebagainya, masih wujud ya kesetiaan di hatinya untuk kamu. Nah, ini mungkin energi daripada kedua belah pihak ataupun dari satu pihak sahaja. Yang pasti masih wujud kesetiaan teman-teman ya. Kita cuba lihat lagi. Apakah kekecewaan ataupun penyesalan yang lainnya yang wujud di hubungan ini detik ini? Apakah yang menyebabkan dia begitu kesal dan begitu kecewa detik ini? Apa yang sedang berlaku di hubungan kalian? Kita cuba lihatkan ya. Faktor-faktor lain yang mendorong ke arah ini. Apakah penyesalan dan kekecewaan yang lain yang wujud di hubungan kalian detik ini? Balance, mystery, protection, creativity, movement, reflection. Saya merasakan orang ini merasakan begitu terluka ya. Kerana sepertinya dia menginginkan sebuah pergerakan. Pasti kamu bertanya juga ya, bilakah dia akan datang bertemu dengan kamu? Apakah perjuangan daripada pihak si dia? Tetapi apa yang dia rasakan teman-teman detik ini ya, adalah pergerakannya terhambat. Walaupun dia menggunakan pelbagai cara ya, kreativitinya. Seperti percintaan ini adalah sebuah misteri. Dia sangat ingin ke kamu, memiliki perasaan yang besar untuk kamu, tetapi pergerakan si dia ini seperti terhambat. Saya lebih merasakan ya, ini dari pemikiran dia. Nah, mungkin obstacle halangan itu besar, tetapi sebenarnya dia boleh saja datang mencari kamu. Tetapi lebih ke arah fikiran si dia. Masalah itu terletak di dirinya teman-teman. Dia memiliki pemikiran yang seperti, jikalau hubungan ini adalah hubungan yang tidak baik ya untuk dijalankan, maka dia tidak akan meneruskan. Seperti tidak ingin merusakkan rumah tangga kamu, ataupun tidak mahu merusakkan hubungan baik yang sedia ada. Dia merasakan jikalau dia cuba memenangi hati kamu, sebenarnya dia telah berjaya. Tetapi dia merasakan dia terpaksa melepaskan kamu pada waktu yang sama. Dia sedar ya, ada rantai yang tidak dapat dia putuskan. Sebuah hambatan yang begitu besar untuk menggapai kamu. Maka ini wujudlah ya sebuah penyesalan, kekecewaan yang begitu hampa di dirinya. Orang ini menyesal kerana kamu bukan miliknya. Dia menyesal ketika dia bertemu dengan kamu ada penglibatan orang lain. Dia menyesal kerana seperti banyak halangan di hubungan kalian. Sehingga dia terpaksa refleksi diri, memikirkan cara bagaimanakah untuk datang kepada kamu. Nah, pada waktu yang sama, orang ini merupakan orang yang agak labil ya dari segi perasaan. Apakah dia perlu perjuangkan ataupun tidak? Tetapi walaupun ada masalah-masalah seperti ini ya,
Orang ini menampilkan sisi misterinya kepada kamu. Tetapi jauh di lubuk hatinya yang paling dalam, sebenarnya ada sisi seperti ingin melindungi kamu ya. Ingin menjadi hero kamu. Ingin menjadi heroin kamu. Tetapi dia tidak tahu caranya. Dia merasakan begitu sukar untuk mengimbangi keadaan hubungan ini dengan kamu. Dia merasakan, saya menangkap energi merasa cemburu, merasa ditinggalkan, ada energi keegoan, ada energi posesif, sama ada dari pihak kamu ataupun dari pihak dia. Dia merasakan begitu sukar teman-teman ya, untuk mendapatkan hati kamu. Ada kalanya orang ini merasakan ya, walaupun kamu menampilkan kamu sangat mencintai dia, tetapi ada kalanya kamu cenderung menarik diri, seperti tidak mengendahkan dia. Maka ini menimbulkan kekeliruan di hatinya. Apakah kamu benar-benar mencintai? Tetapi ada kalanya kamu bertindak seperti sangat misterius. Perhubungan ini sangat misteri. Ada kalanya kamu merasakan begitu sukar untuk menebak dia. Ada kalanya dia juga merasakan begitu sukar untuk menebak kamu. Kamu dengan dia sepertinya ya menjalankan sesuatu yang agak balance, tetapi begitu sukar untuk diimbangi. Mirroring ya, kamu melakukan apa yang dia lakukan. Dia sukar menebak kamu, kamu sukar menebak orang ini. Dan saya menangkapnya bukan saja sisi labil dari si dia, tetapi dia merasakan begitu insecure untuk mendapatkan kamu. Tidak yakin, tidak ada kepercayaan diri. Mungkin ya, kondisi keuangannya yang masih belum stabil, kehidupannya yang masih belum baik ya. Maka dia mendapatkan kesedaran seperti, orang ini seperti apa teman-teman? Dia mengejar kamu sebenarnya. Tetapi separuh jalan, tiba-tiba terhenti. Saya menarik energi itu. Pada awalnya menggebu-gebu, tetapi separuh jalan dia terhenti. Terhenti di dalam perjalanannya. Seperti ketika dia sudah merasakan dia mendapatkan hati kamu, dia menjadi takut. Ketika dia merasakan cinta ini berbalas, dia menjadi labil. Nah, bagaimanakah ke depannya nanti? Ada sesuatu yang membuatkan dia insecurity, maka dia cenderung cuekin kamu, menghindar daripada kamu. Ketika dia cuekin dan menghindar kamu, perasaan ini semakin hari semakin dalam, semakin hari semakin besar. Merindukan kamu, merindukan koneksi ini. Pada waktu yang sama dia juga takut kehilangan kamu. Dia sedar teman-teman ya, apa yang kamu perlukan adalah pergerakan daripada si dia. Kamu berdiri dengan seorang yang sangat kreatif. Nah, ketika terlalu kreatif, ini juga punca dan masalahnya. Orang yang sangat kreatif teman-teman ya, terlalu banyak berfikir, terlalu banyak menggunakan logikanya. Kerana terlalu banyak berfikir membuatkan dia insecure. Saya menangkap energi ya, dari segi perasaan, dia sangat setia kepada kamu. Tetapi sering banyak penundaan daripada dia. Dia sedar ini. Maka dia juga turut kecewa, turut menyesal, menghampakan kamu, menyakiti kamu. Orang ini banyak introspeksi diri, merefleksikan hubungan ini. Sehinggalah detik ini ya, beberapa di antara kamu atau sebahagian besar daripada kamu masih lagi digantungkan. Hubungan ini merupakan hubungan yang begitu misteri. Tetapi orang ini sangat ingin memproteksi, melindungi diri kamu. Kamu lelah dengan koneksi ini teman-teman. Kamu sangat lelah dengan dia. Kamu merasakan orang ini cintanya tidak meyakinkan kamu. Orang yang datang dan pergi. Ketika kamu mulai mengejar, dia mulai menghindar. Ketika dia datang, kamu pula mulai berundur. Saya menangkap energi yang seperti itu ya. Bottom of the deck, comfort. Apa yang diperlukan detik ini adalah kasih sayang ya. Saya merasakan sama ada kamu yang membatasi diri ataupun dia yang membatasi diri. Saling memerlukan detik ini ya. Kamu memerlukan dia, dia memerlukan kamu ya. Masing-masing seperti berpasrah. Kerana dia merasakan ini jalan terbaik ya, daripada terus-terusan memberikan kamu harapan palsu dan menyakiti kamu. Orang ini sebenarnya sangat gembira dengan kamu ya. Dari segi perasaan, dia memiliki perasaan yang sangat besar untuk kamu teman-teman. Baiklah, kita lihatkan lagi ya, menggunakan kad yang sama. Kita cuba lihatkan pula. Apakah yang ingin dia wujudkan atau perbetulkan dengan kamu ketika dia menyedari dia banyak mengecewakan kamu dan menyesal ya akan tindak tanduk si dia kepada kamu. Nah, apa yang ingin dia perbetulkan di sini? Entah mengapa ya, saya juga menangkap ya, ada masalah di keluarga teman-teman. Perubahan yang melibatkan campur tangan keluarga, sanak saudara, orang lain yang membuatkan atau memburukkan lagi ya koneksi hubungan kamu dengan dia.
Tetapi jauh di dalam hatinya, dia hanya ingin melindungi kamu. Saya juga menangkap ya, seperti uang yang seperti nafkah teman-teman ya, harus diberikan kepada kamu dan turut dituntut oleh ahli keluarga lain. Dia merasa begitu terbebani ya. Bukan kamu saja yang perlu dijaga di sini ya, seperti melibatkan keluarga. Seperti sebuah tanggungjawab yang semakin hari semakin berat. Maka orang ini seperti banyak mendiamkan diri, banyak menghindar, perasaan yang lelah, tidak tahu apa lagi yang harus dilakukan ya. Seperti dia terpaksa melawan situasi yang seperti ini. Tetapi perasaan yang dia miliki untuk kamu itu amat besar ya. Tetapi seperti ada penglibatan atau campur tangan keluarga yang membuatkan dia begitu lelah. Detik ini saya menangkap energi yang seperti itu ya. Begitu lelah untuk mengimbangi kamu dan keluarga kamu, ataupun begitu lelah untuk mengimbangi dirinya, hubungan ini dengan keluarganya, begitu ya. Kedepannya nanti saya merasakan akan ada aksi daripada orang ini ya, untuk memperbetulkan kondisi hubungan kalian. Kita lihatkan apakah dari segi tindakan yang bakal dia wujudkan, bakal dia lakukan nanti. Di sini ada devil teman-teman ya. Ada card devil yang menunjukkan orang ini masih belum berputus asa ya. Ada energi yang mengikat kalian. Dia bakal datang semula mencari kamu ya. Kita lihatkan lagi apa yang bakal dia lakukan. Kerana seperti ada keterikatan ya dengan kamu di sini. Seperti sebuah tanggungjawab yang dia seperti sukar untuk meloloskan dirinya. Dia merasakan dia harus bertanggungjawab. Kita lihatkan ke depannya ya. Walaupun beban yang berat ya, sudah saya tangkap dari tadi ya, yang juga mungkin melibatkan keluarga kamu ataupun keluarga dia. Nine of Sword. Banyak card sword teman-teman ya. Five of Sword ya. Ini benar-benar menunjukkan ya kekecewaan yang dia berikan kepada kamu, sehingga mewujudkan kekecewaan dan penyesalan daripada dirinya. Sebenarnya orang ini takut teman-teman ya, ketika dia terpaksa mengecewakan kamu. Ini bukan sebuah pilihan. Ini adalah satu beban berat yang dia jalankan ya. Seperti dia tidak diberikan pilihan selain daripada mengecewakan kamu, sehingga dia tidak dapat tidur malam, insomnia, kepikiran terus ya. Mengapakah arah hubungan ini seperti ini? Terpaksa memilih untuk mengecewakan kamu ya. If that sounds, I don't know guys, if that makes any sense at all ya. Seperti terpaksa mengecewakan kamu, ataupun ada yang telah memutuskan hubungan ini ya. Mungkin beberapa di antara kamu hubungan ini sudah berakhir. Bukan saja penundaan, tetapi mungkin hubungan ini sudah berakhir. Tetapi energi kalian ya masih lagi terkoneksi. Dia sangat menyesali ya, mengapakah hubungan ini harus berakhir. Salah satu memilih untuk berundur, mengakhiri hubungan ini tanpa kata putus. Sama ada benar-benar memberitahu untuk mengakhiri, ada yang tinggal begitu saja ya, pergi meninggalkan begitu saja tanpa memberikan penjelasan. Yang pasti hubungan ini ada yang sudah berakhir. Nah, ini yang membuatkan orang ini sangat kecewa dan menyesal. Kedepannya, walaupun dia sedar ya wujud kondisi hubungan yang seperti ini, walaupun begitu berat bebannya untuk meneruskan hubungan yang menyakiti ini ya, saya tetap merasakannya ketika Ten of Wands bersebelahan dengan The Devil ini ya, dia akan terus-terusan begini teman-teman. Dia tetap akan memajukan langkahnya walaupun kayu-kayu yang dipikul ya sudah jatuh. Dia tidak dapat melihat jalan yang dituju dengan baik. Apatah lagi kayu-kayu yang diangkat ini, dipikul ini agak berat. Dia tetap memajukan langkahnya. Saya merasakan walaupun ada beban berat ke depannya teman-teman ya, kerana dia begitu tergoda, begitu menyayangi kamu ya, dia tetap akan meneruskan perjalanan ini. Beberapa di antara dia akan tetap mentransformasikan hubungan ini ke depannya, membuka lembaran baru. Kerana ketika dia cuba move on, cuba memasuki scene yang baru, dia merasakan dia tidak dapat melakukan itu teman-teman. Dia merasakan sebuah kekalahan. Dia tidak dapat melupakan kamu. Dia masih membawa kamu di dalam memorinya. Walaupun ya kelihatan dengan begitu jelas, beberapa di antara kamu sudah mengakhiri hubungan ini. Hubungan yang menyakitkan, hubungan yang melelahkan,
sehinggalah detik ini dia tidak dapat tidur malam ya, memikirkan kamu. Di sini ada Eight of Cups dengan jelas memperlihatkan ya, ketika dia datang nanti ingin memperjuangkan kembali hubungan ini, beberapa di antara kamu sudah decide ya, mengambil keputusan untuk tidak mahu lagi terkoneksi, tidak mahu memberi peluang. Nah, ini yang membuatkannya penyesalan dari pihak si dia. Dia menyadari ketika dia cuba memperjuangkan kamu kembali, beberapa di antara kamu sudah mulai mundur atau tidak mahu lagi menerima hubungan ini dengan dia. Nah, sama ada ini dari pihak kamu ataupun pihak si dia. Tapi saya menangkap sebahagian besar daripada kamu sudah move on, teman-teman. Dan orang ini masih berpegang kepada memori lama. Dia sedar dia banyak menyakiti kamu, banyak menghampakan kamu. Nah, kini seperti terpaksa menjalankan karmanya ya. Terpaksa menjalankan beban berat di dalam hidupnya, sesuatu yang tidak berhasil. Ketika dia kembali memikirkan kamu setiap malam, dia menyadari ya, ini adalah hasil daripada karma yang ditabur. Sesuatu yang tidak baik yang dia lakukan sebelum ini, maka dia terpaksa menjalankan ini. Detik ini dia lelah, teman-teman. Dia bukan saja kecewa, bukan saja menyesal. Dia lelah, menyesal akan apa yang dilakukan kepada kamu. Mulai memikirkan ya, apa yang telah dia lakukan kepada kamu. Mengapakah dia tidak memperjuangkan kamu? Mengapakah dia melakukan ini kepada kamu ya? Ada seperti energi ingin mentransformasikan hubungan ini ya. Tetapi dia sedar ya, jalan ini seperti agak berat, teman-teman. Tetapi kerana dia masih lagi berpegang kepada kamu, ada sisi ketergantungan kepada kamu ya, yang membuatkan orang ini kembali. Di sini ada Page of Swords. Orang ini masih memantau kamu ya, memantau kamu dari kejauhan. Jikalau ini bukanlah hubungan long distance relationship, memantau di social media, media sosial kamu, melihatkan kepada postingan story kamu, melihat sama ada kamu masih online, seperti masih penasaran ya, ingin mencari tahu akan keberadaan kamu, apa yang kamu lakukan, apakah kini kamu menjalankan hubungan dengan orang lain. Dia seperti tidak mahu mengaku kalah dalam hubungan ini. Dia sedar sebenarnya ya, kamu sudah beredar pergi. Tetapi semakin kamu menjauh, dia seperti semakin datang mencari kamu. Seperti wujud sebuah keberanian ya, untuk melawan arus, mendapatkan apa yang dia inginkan. Orang ini tidak mahu mengaku kalah. Walaupun dia tahu ke depannya nanti ini akan sangat berat untuk dilakukan, sangat berat untuk dilaksanakan, tetapi dia tetap ingin melawan arus, ingin mencari kamu, ingin memperbetulkan keadaan. Tetapi saya merasa ya, jauh di dalam hatinya, dia sedar dia sudah terlambat. Dia sedar dia mungkin tidak akan diberikan peluang kedua. Tetapi dia masih tetap ya, menebalkan mukanya untuk mencari kamu. Nah, ini adalah sebuah pergerakan ya, yang bakal dia lakukan ke depan, walaupun dia sedar kamu sudah mulai berundur atau pergi meninggalkan. Tetapi kerana orang ini sangat memfokuskan kepada keinginannya, degil, teman-teman ya, walaupun mungkin beberapa di antara dia ini pernah mencurangi kamu, baru menyadari kamu adalah orang yang tepat. Maka di sini dia tidak mahu melepaskan kamu di sini ya. Dia merasakan kamu begitu berharga dan dia ingin mendapatkan kamu kembali. Ini merupakan penyesalan yang paling indah bagi si dia. Tetapi mungkin ya, tidak seindah itu bagi kamu. Kerana kamu merasakan orang ini sudah banyak menghampakan dan menyakiti kamu di sini. Dia sedang merindukan kamu, teman-teman. Memimpikan kamu setiap malam. Dan mungkin orang ini masuk ke dalam mimpi kamu ya. Kerana dia sering-seringan memikirkan kamu, khususnya di waktu malam. Dia sedar ya, walaupun perubahan ini diberikan kepada kamu, sesuatu yang tidak pasti. Tetapi ini juga merupakan sesuatu yang dia pendam. Dia pendam selama ini. Kamu lihat ya, ada Chariot, teman-teman. Kuda ini berlari dengan begitu pantas ya. Orang ini masih ada keinginan untuk melanjutkan hubungan ini dengan kamu. Jika digandingkan The Chariot dengan Page of Swords, dia sangat penasaran. Dia sangat ingin memantau kamu detik ini, sangat ingin datang kepada kamu dengan cepat. Kuda ini berlari dengan begitu pantas sekali ya. Dia ingin datang kepada kamu dengan cepat dalam waktu yang singkat ini untuk bertanyakan dengan jelas sama ada dia masih akan diberikan peluang kepada kamu. Peluang ini apakah akan masih diberikan kepada dia ataupun tidak. Walaupun di dalam hatinya, dia menyadari dia sudah terlambat. Nah, energi zodiak sign yang paling kuat terbaca di sini adalah Cancer,
Pisces, Capricorn, Taurus, Virgo, Aquarius. Pisces juga kuat teman-teman ya. Scorpio, Gemini, Sagittarius dan Capricorn. Itu energi yang paling kuat terbaca di sini. Dan juga Aries ya. Aries, Taurus juga sangat kuat dalam pembacaan kali ini. Dan juga ada kehadiran zodiak yang lain seperti Capricorn, Taurus, Virgo, Gemini, Libra, Aquarius, Aries, Leo, Sagittarius, Pisces, Cancer, Scorpio. Baik teman-teman, saya begitu pasti dan yakin ya, akan ada pergerakan ke depannya nanti bagi dia untuk memperjuangkan kamu kembali. Dia ingin datang mendapatkan semula kasih sayang yang sudah mulai dingin. Kamu sudah mulai pergi meninggalkannya kerana begitu lelah. Walaupun ada yang menanti ya, tetapi kamu tidak dapat menepiskan ya, perasaan kamu yang mulai pudar. Semakin pudar akan dirinya. Selama ini kamu dibuatkan ternanti-nanti. Tanpa kamu sedari, perasaan ini juga mulai pudar. Ketika orang ini datang ya, di saat dia datang mencari kamu nanti ya, kamu akan mendapati yang perasaan ini tidak sekuat dulu. Nah, ini yang membuatkan dia begitu menyesal ya, merasakan terlambat. Ketika datang menggapai kamu, semuanya seperti sudah terlambat. Nah, kita cuba lihatkan dari kad ini teman-teman ya. Apakah hal yang perlu kamu ketahui detik ini tentang hati dan perasaannya ke kamu? Apakah ini penyesalan yang paling indah dari dia ke kamu? Apakah yang bakal berlaku ya, sehingga penyesalan ini merupakan penyesalan yang paling indah bagi dirinya? Seseorang yang ke depannya nanti akan perjuangkan kamu ya. Walaupun saya menangkap energi yang dengan begitu kuat ya, bahawa hubungan ini akan begitu sukar untuk dijalankan. Tetapi ada ketergantungan dan keterikatan ya di antara kamu dengan orang ini yang seperti tidak mahu kamu move on. Kita lihatkan daripada kad ini ya. Apakah yang perlu kamu ketahui detik ini dari segi hati dan perasaan si dia kepada kamu? Penyesalan yang paling indah dari dia kepada kamu. Kita cuba lihatkan ya. Bouquet. Wow, kamu mendapat kad ini 2 kali ya. Coffin. A woman. Teman-teman, penyesalan yang paling indah ya adalah sehinggalah detik ini ya, kamu masih begitu berharga buat si dia. Penyesalannya adalah kerana dia tidak dapat bergerak dalam hubungan ini. Penyesalannya adalah kerana dia tidak dapat mentransformasikan hubungan ini dengan memiliki kamu. Penyesalan yang terindah daripada si dia adalah dia ingin mewujudkan kamu di dalam hidupnya. Tetapi dia merasakan yang paling menyesal ya, adalah hubungan kamu dengan dia sepertinya terpaksa ditutupi. Sesuatu yang tidak dapat dibuka ya, di mata orang banyak. Sesuatu yang perlu disembunyi-sembunyikan. Dia menyesal kenapakah hubungan ini tidak dapat diperlihatkan dengan jelas. Sesuatu yang terselindung ya di antara kamu dengan dia. Perasaan yang seperti terpaksa dipendamkan. Padahal dia begitu mencintai kamu. Dia bertanya-tanya teman-teman, mengapakah dia terpaksa terus-terusan ya memendam perasaan ini untuk kamu? Mengapakah dia tidak dapat seperti membuat pengumuman ya bahawa kamu ini adalah orang yang dia cintai? Padahal perasaan yang dia miliki untuk kamu ini begitu utuh dan besar, tetapi terpaksa memilih untuk berselindung. Nah, ini yang membuatkan dia menyesal. Ketika dia cuba menutupi ini ya, kamu yang sering berada di fikirannya. Jikalau dia seorang lelaki yang sedang kita bincangkan ya, dia sangat mementingkan kamu di dalam hatinya, sering memikirkan kamu. Dan dia bertanyakan ya, mengapakah dia terpaksa berselindung di sebalik perasaan yang utuh dan besar ini? Mengapakah dia terpaksa memilih ya untuk menghindar daripada kamu, sehingga wujudlah ya Nine of Swords dan energi mice ini, anxiety, depresi, memikirkan cara. Orang ini benar-benar depresi teman-teman, anxiety. Sudah tahu ya kamu yang dipilih, tetapi terpaksa berlari-lari menghindar. Ini sangat menyakiti dia. Ketika momen datang untuk bertemu, dia terpaksa bersembunyi seperti tikus-tikus ini. Ada ketakutan untuk datang menghampiri kamu. Ada keraguan untuk datang menghampiri kamu. Ada rasa tidak yakin diri, tidak percaya diri untuk mendekati kamu. Nah, ini membuatkan dia depresi dan anxiety.
fikiran yang begitu ribet, fikiran yang begitu rumit. Dia takut untuk menggapai kamu. Ini penyesalan yang begitu indah ya. Jatuh cinta dengan orang yang begitu tepat, tetapi tidak dapat datang menghampiri kamu. Ada ketakutan di hatinya. Baik teman-teman, kita cuba lihatkan daripada pesan-pesan si dia ini ya. Pesan cinta apakah yang ingin dia sampaikan kepada kamu detik ini? Sesuatu yang dia ingin kamu dengarkan ya, berlandaskan kekecewaan dan penyesalannya terhadap diri kamu. Nah, mungkin ada tips-tips ataupun clues ya yang terlihat melalui pesan-pesan ini. Sesuatu yang ingin dia sampaikan kepada kamu detik ini. I got scared with this connection. Nah, tadi ada keluar kad mice ya, yang menunjukkan sebuah ketakutan. Kamu tahu kenapa dia semakin takut dengan perasaan ini? Dia semakin takut ke depannya dengan koneksi ini, teman-teman. Kerana ada dua possibility ya. Sama ada kamu benar-benar memiliki perasaan yang begitu besar yang dapat dia rasakan. Itu energi pertama. Energi kedua, dia baru menyedari dan dia begitu mencintai kamu dan tidak dapat hidup tanpa kamu. Nah, ketika ada halangan dan obstacle di hubungan ini, dia takut ke depannya nanti kamu dan dia bakal menyakiti ya satu sama lain kerana terpaksa mengorbankan perasaan ini. I will do anything for you. Jikalau diizinkan, dia akan melakukan segala-galanya untuk kamu di sini. Nah, ini menunjukkan orang ini memiliki perasaan yang begitu besar ya. Maka koneksi ini benar-benar membuatkan dia takut. Semakin hari semakin jatuh cinta, semakin hari cinta ini semakin besar rasanya. Nah, ini yang membuatkan dia begitu takut. Why are things so different now? Dia dapat merasakan perbezaan ya, perubahan di hubungan kalian yang mungkin ya kamu lakukan. Mulai tidak mengendahkan dia ya, mendinginkan hubungan ini, mulai jarang berkomunikasi, jarang pertemuan. Kamu sudah malas melayan si dia, tidak lagi texting, tidak lagi video call. Seperti kamu bersikap dingin. Dia merasakan dan bertanyakan, mengapakah kondisi sekarang ini begitu berbeza dari sebelum ini? I miss your voice. Dia sangat merindukan suara kamu, teman-teman ya. Sama ada kamu pernah telefon ya, meninggalkan audio. Dia sangat merindukan suara kamu, ingin menatap wajah kamu, ingin mendengarkan suara kamu. Kita lihat lagi teman-teman ya. Apakah yang ingin disampaikan kepada kamu? I really mess everything up. Dia menyedari ya, dia seperti sudah merosakkan segala-galanya. Dengan tidak mengejar kamu, tidak memperjuangkan hubungan ini, tidak berani untuk datang mencari kamu kerana ada sebuah ketakutan ya, ketidakyakinan diri, dan dia merasakan begitu menghampakan kamu. Maka ini membuatkan dia begitu kecewa akan sikap dia kepada kamu, maka dia merasakan dia sudah merosakkan segala-galanya. I see my future in your eyes. Sebenarnya dia begitu yakin dan pasti ya, masa depan kalian ini ya, dia dapat melihatkan masa depan yang cerah dan baik dengan kamu di sini. Seperti masa depan si dia ini melibatkan kamu, teman-teman ya. Tetapi dia begitu takut dan tidak yakin, ada perasaan labil untuk meneruskan hubungan ini. Bottom of the deck, I walk away because I feel that I'm not good enough for you. Nah, ini energi labil. Dia beredar pergi meninggalkan kerana dia tidak yakin, tidak ada kepercayaan diri, insecurity. Dia merasakan dia tidak cukup baik untuk kamu. Maka dia bertindak seperti mungkin ya, dia merasakan dia tidak stabil dari segi kondisi keuangan dan sebagainya, ataupun dari kehidupan dia, membuatkan dia pergi meninggalkan koneksi ini dengan alasan ya, dengan niat tidak mahu membebani kamu. Ini saya rasakan ya, orang ini merasakan mengapakah dia menyesal meninggalkan kamu kerana dia tidak mahu membebankan kamu. Nah, ini adalah penyesalan yang terindah ya. Seperti ada pengorbanan yang datang ya, that comes with this relationship. Tidak mahu membebankan kamu dengan kondisi dia yang sudah tidak baik. Baik teman-teman, kita lihatkan kepada beberapa initial ya. Okey. Di sini ada huruf M, Mike, P, Papa, D, Delta, Y, Yankee, N, Norway, O, Oscar, X, X-ray,
ada huruf W, dan terakhir sekali ada huruf Z. Jangan begitu berpatokan kepada initial dan zodiak yang hadir. Ini hanya merupakan energi sahaja. Teman-teman, sekali lagi, M, P, D, Y, N, O, X, W dan Z. Energi daripada seseorang yang merasakan begitu kecewa, begitu menyesal menyakiti kamu. Penyesalan terindah si dia adalah terpaksa mengorbankan perasaannya kerana dia tidak mahu turut membebani kamu di dalam hubungan ini. Nah, detik ini saya merasakan dia sangat merindukan kamu, sangat mengharapkannya, mungkin sebuah komunikasi daripada kamu dan ingin mengekalkan hubungan baik dengan kamu ya. Saya menangkap energi orang yang inginkan perhatian kamu detik ini. Baiklah teman-teman, sampai di sini dahulu untuk readingan kali ini. Jangan lupa untuk mendukung channel ini melalui like, comment, share, subscribe dan nyalakan tombol loceng bagi mendapatkan notifikasi video terbaru saya. Keep your spirit up and keep spreading the love, you guys. God bless you all. Salam sayang dari saya, and I will see you guys on my next reading. Bye, take good care.